Wel, yn rhan ddeheuol y prif gylch yr adran by. Gyda ni'r Pencampwriaeth Ifanc wedi cael ei gwobrwyo ac yn mynd â hi, mae Sandy Anderson o Brydfa Thistledown gyda Thistledown Madison, yr ebol tair mlwydd oed, yn cael ei arddangos gan Kerry Lapping wrth y march Thistledown ATK ac allan o'r gaseg Thistledown Corn Marigold. Ac y Gil Wobber yn mynd i Joe Parry o Brydfa Earth. Ie, Earth Atlanta. Sef yr ebolus 2 flwyddod. Y tad wedyn Rhosson Adonis a'r fam Earth Titania. Joe yn arddangos. Joe a Jessie Parry wrth gwrs, Brydfa Earth yn hen Brydfa gyda'r adran by. Wedi cael tipyn o lwyddiant yma yn y gorffennol, a dyma ni Joe. Arbeniad eleni oedd Megan Lewis, Brydfa Cwrt y Cadno. Kerry Lapping a Gareth yn brysur yn cynhyrchu ceffylau, ac wrth gwrs Sandy Anderson yn fo'n ambell un atyn nhw. A ti'n gweld, mae'r ebol yna yn Cymreigaidd iawn, ydy, digon o asgwrn ffrant. Ie, a dwi'n meddwl bod Megan fel beirniad yn un sy'n mynd am rhywbeth sydd ag asgwrn, rhywbeth sydd yn Gymreigaidd iawn o ran golwg hefyd. Mae'r ddau geffyl yma'r pencampwr a'r cil pencampwr yn edrych yn Gymreigaidd iawn, felly gweld beth mae Megan wedi bod yn gwneud heddi. Dyna fo, Thistledown Madison a Kerry Lapping yn weir i gyd. Many congratulations to the Section B Youngstock champion, exhibit number 450, Thistledown Madison, with the reserve going to exhibit number 441, Atlanta. Pencampwr Istoc ifanc yn yr adran by. Sandy Anderson a Thistledown y Madison. Creu o ddangos gen Kerry Lapping. Congratulations to winner of the Section B Youngstock champion here today at the Royal Welsh Show, exhibit number 450, Thistledown Madison, and in reserve, exhibit number 441, Atlanta. Pencampwriaeth Ifanc.